Ayera a wordo entrega un carta abierta na nos Prome Minister di Aruba, Sra. Evelyn Wever-Croes. Carta aki a wordo dirigi na su persona den cuadro di e encuentronan cu nos plataforma a bin ta hiba cu diferente instancianan den nos comunidad. Mi tin cu bisa cu 2 siman pasa nos a tene un encuentro, siman pasa nos a tene un encuentro cu ATIA, prome cu esey cu OPA y un cantidad di otro encuentronan cu nos tin pendiente pa conversa cu diferente instancianan na Aruba. Ta conduci y mustra ariba e necesidad cu nos a lansa cu na un momentonan cu nos tin awor aki nan, cu no tin presion politico di parti di Den Haag ariba Aruba, cu no tin presion di ningun medida cu ta wordo discuti na e momentonan aki, pa haci un apelacion special pa un dialogo nacional ariba reduccion di gastonan di gobierno por tuma lugar sin ningun presion of sin ningun tipo di menasa rond di un dialogo cu mester por tin apertura pa henter nos comunidad participa den dje. Tur biaha y pa hopi aña, nos a mira cu cada biaha cu tin un discusion ariba un medida cu ta wordo introduci, ariba un aumento di cualkier impuesto of bou di un presion di un negociacion cu tin cu Hulanda, di biaha ora ey ta papia y ta pop up e alternativa pa loke ta trata gastonan di gobierno. Sin embargo, despues nos ta mira atrobe mescos ta sucediendo na e momentonan aki, cu no ta haya e prioridad di gobierno, siendo cu e curason di mas fuerte pa loke ta trata e dolornan cu tin den un gobierno ta su gastonan, cu na Aruba vooral ta dramaticamente halto. E apelacion awor asina na Prome Minister, mirando cu Prome Minister ta carga e liderazgo di nos pais, aki no ta cuestion di mustra dede of culpa e gobierno actual. Mi ta kere nos mester ta autocritico y nos mester acepta cu desde nos Staats Aparte te awe, tur gobierno a coopera na cu e gastonan aki a aumenta drasticamente. Hopi biaha ta asina cosmetic ora ta discuti un medida contra pueblo, ta purba reduci un auto aki, ta reduci cualkier cos chikito otro banda pa mustra cu ta baha gasto den gobierno, pero e realidad ta cu nos tin hopi vet pa corta den dje den nos aparato di gobierno y mi ta kere cu ta mas cu na su lugar pa e discusion aki tuma lugar. Mi ta kere tur partido politico mester por ta di acuerdo cu esaki, mester tin grandesa si cu nos ta bisa como partido politico, sea bo ta sostene gobierno of bo ta den oposicion, cu awor aki no ta momento pa haci politikeria, cu pasobra mi ta den oposicion, mi kier pa gobierno corta y nos ta abusa di e momento pa forsa gobierno bay den direccion aki, of pa e gobierno cu ta na mando, dos partidonan sinti cu bo ta purba di hinca nan den un skina. Realidad ta, y mi a bis'ele, mi ta kere bon duna Cesar loke ta di Cesar, nos Prome Minister a haci un trabou tremendo di lidera na momento cu nos tin pandemia aki na Aruba. Mi ta kere no tin discusion ariba dje y ta riba mesun modelo aki cu el a tuma e tempo ey pa lidera e pais aki. E apelacion cu nos ta haci di parti nos pais ariba Prome Minister ta pa e ta e persona cu ta lidera e discusion aki, invita, inicia e proceso, manera nos a reuni y nos a conversa cu diferente gremio aki na Aruba, ta sinti cu awo ta e momento pa por haci, sin e presion como a bisa un rato pasa, pero pa atende cu asuntonan cu ta serio y asuntonan cu pa aña a wordo discuti, pero cu hopi biaha pa motibo di e presion politico, di loke achterban ta pensa, of di pensamentonan cu mi ta perde voto si mi mester atende y reduci cierto gasto di gobierno, esaki no ta tuma lugar. Bo ta scucha partido ora ta den oposicion, ta bisa cu mester baha gastonan, pero ora drenta den gobierno, e ta lubida ariba loke el a compromete cu ne den ora e ta den oposicion.